Assalamualaikum, selamat pagi. Apa khabar you all kat luar sana? Kita berjumpa lagi hari Isnin pagi pukul 10. Assalamualaikum sekali lagi. Saya Rohana Ismail dari Shah Alam, bersiaran lagi pagi ni secara live. So, apa khabar sahabat-sahabat saya kat luar sana? Macam mana you all punya weekend? Okay, weekend saya agak suddenly dia sibuk. Sebab hari Sabtu saya bawa anak saya pergi immigration untuk renew pasport dia. Dia nak pergi study, sambung belajar. Kemudian Sunday, Assalamualaikum siapa di sana. Terima kasih join live saya pagi ni. Shima, yes, kita berjumpa lagi kan. Okay, last Sunday saya buat live. Sebenarnya tak rancang pun ya. Saya buat live di Putra Hat ya, bersempena bulan meraihkan Grand Prize RF3 World. Saya buat live Grand Prize je. Mercedes tau. Mercedes, cantik lah. Kita panggil Mercy putih. Okay, Assalamualaikum, selamat pagi semua. Saya doakan sahabat-sahabat saya dekat luar sana sihat. Alhamdulillah. Hari ini mulakan kerja you all. Okay. So, sebelum saya nak continue, boleh jemput kawan-kawan untuk join live saya. Okay. Boleh follow page saya. Boleh share. Yeah. Dan sebelum saya nak continue, saya nak tanya. Suara saya jelas ya? Syima, suara Kak Ana jelas? Assalamualaikum. Assalamualaikum, salam Syima. Gambar clear ya? Saya nak pastikan nanti orang tak dengar suara saya. Ayo, tak nampak pula suara muka saya. Okay. So, pagi ni punya topik kan seperti biasa. Topik saya santai-santai saja. Jangan pening-peningkan kepala. So, mana yang you yang belum minum? How are you? Oh, I'm fine. Thank you. Okay. You pun apa khabar? Saya doakan sihat ya. Okay, saya pagi-pagi ni siapa-siapa yang belum breakfast, jemput ya, jemput minum. Jangan tinggal breakfast. It's very important ya. Macam saya memang saya belum breakfast. Saya tunggu dulu habis live saya. Lepas tu baru saya breakfast. Okay. Kadang-kadang saya breakfast first thing in the morning. Dalam pukul 7, pukul 8 tu saya breakfast. Okay. Breakfast important ya. Very important breakfast. So make sure jangan tinggal breakfast. Okay. So pagi ni topik saya. Okay. Pagi ni cuaca dekat luar sangat cantik. Kita berebut dengan matahari. Okay. So pagi ni topik saya very simple. This is true experience and observation saya dan pengalaman bersama mereka yang berada di sekeliling ya. Okay. So siapa kita nak salahkan kalau kita fail? Especially usahawan-usahawan dekat luar sana. Kalau benda tak menjadi, kalau you buat wrong decision, okay? Kalau separuh jalan dia tumbang, syarikat tak jadi, apa yang usahakan tu tak seperti apa yang you expected. Kalau jadi benda-benda seumpama itu, siapa yang you nak salahkan? Adakah you salahkan diri sendiri? Ya, menuding jari dekat orang tu, si Anu, si Polan, tanpa realize yang apabila satu jari menuding dekat orang luar, 4 jari tu dekat kita. Betul kan? Situ biasa dengar. Saya masa zaman saya bekerja kan, dan saya selalu apa yang saya cakap ni is actually kata-kata arwah my late mother banyaklah dia punya nasihat-nasihat, tapi nasihat dia tidak direct tau. Bila kadang-kadang kita selalu bila kita ada mak itulah untungnya you all ada parents especially yang ada mak lagi lah. Sebab your best friend lah pada saya, walaupun mak saya dulu pada masa dia hidup, dia bukan jenis yang bila kita tanya dia akan jawab tak, dia bagi pendapat tak. She is only listening.
So dia pinjamkan telinga dia untuk mendengar. Dan dah habis tu kan, kita dah cerita sikit je dia cakap. Salah satunya lah, bila kita tidak berjaya, bila kita fail, bila kita gagal, jangan tuding dari dekat orang. Sebab bila satu jari menuding dekat orang, empat tu kita lupa, empat tu dekat diri kita. Jadi dia pesan. Jadi saya selalu ingat. Saya juga mengingatkan diri saya. Semua orang pernah gagal. Bohong lah. Saya tak tahulah. Tapi pengalaman saya, ada sahabat-sahabat, ada kita dikelilingi oleh persekitaran mereka yang dalam bisnes. Dan saya juga melihat dengan mata kepala saya sendiri di kalangan family yang gagal walaupun satu ketika itu dia sangat at the top of the mountain, life dia, luxury life dia, business dia, tapi dugaan Allah itu sangat cantik dan ada hikmah. Dia drop zup daripada the end, the peak of the mountains, dia jatuh ke bumi. Bila dia jatuh tu, dia jatuh yang sangat boom, yang tidak ada net, maknanya tidak ada jaringan untuk dia bounce balik. Tidak itu realiti depan mata, dan saya melihat depan mata dan saya experience it. Dan of course, apabila dia jatuh, apabila dia gagal dalam environment business, automatically it's affected dia punya personal life, family life, sebab pada waktu itu the business was so damn good, you name it, you got it lah, life dia. So suddenly bila dia gagal for whatever reason, dia duduk, apa dia buat, syukur alhamdulillah, dia muhasabah diri. So when I met him, so I asked him, what do you think? Why it's happened this to you? Dan tujuan saya bertanya itu adalah untuk melihat sama ada dia menyalahkan orang lain atau dia look at himself. Tapi saya melihat mungkin there must be a reason kenapa Allah buat begitu pada dia, menjentik sedikit kemewahan, dan dijentik tu terus terentak ke bawah. From hero to zero. Biasa kita dengar daripada zero ke hero. This particular incident adalah daripada hero ke zero. Tapi bila saya ada bercakap, jadi borak-borak santai, sebab kita nak melihat experience orang dalam kehidupan, dalam bisnes. So dia bercakap, dia cerita, dia kata it's my fault. Apa yang berlaku ini adalah tanggungjawab aku. Apa yang berlaku ini adalah aku, disebabkan tindakan aku, disebabkan perbuatan aku. Assalamualaikum. Yes, Nur Malati, apa khabar? Thank you join live Kak Ana. Pagi ni topik santai tau Malati. Topiknya nak salahkan siapa kalau kita fail. Okay, especially dalam business. Yes, boleh share dekat sahabat-sahabat. Mungkin ini boleh dijadikan sebagai teladan. This is yang apa yang Kak cerita ni kan Malati. This is the real case. The real case tau. The real case scenario ni bukan cerita-cerita dicerita tak. Dia akaknya menceritakan semula. Nak relatekan dengan topik tadi. Siapa yang nak salahkan? Bila berlakunya kegagalan. So bila saya duduk berborak kan, and dia bagi tahu semua yang berlaku yang Allah bagi ini adalah disebabkan diri dia, disebabkan perbuatan dia, disebabkan tindakan dia, disebabkan keputusan dia. Tapi alhamdulillah, bila maknanya Allah masih sayangkan dia,
Allah jentik sedikit dia. Saya pula dengan saya topik ni, benda paling mudah adalah menyalahkan orang lain. Satu, betul. Itu yang saya kata tadi. Saya ingat pesan mak. Mak saya pesan, kalau apa-apa yang kita buat, jangan mudah menuding jari dekat orang. Bila kita menuding jari dekat orang, si Polan tu lah, si Polan ni. Tapi kita lupa yang 4 jari tu sebenarnya menuding dekat diri sendiri. That's how saya always remember. Saya, apa yang saya cerita, even life saya ni is actually berdasarkan pengalaman hidup, ya, berdasarkan kata-kata keramat mak, arwah mak, my late mother lah. Sebab saya banyak saya banyak belajar arti kehidupan daripada mak, sebab saya dulu, my mother single parents, dan saya dibesarkan oleh ibu, ya. Mak saya tu, my late mother was very strong lady lah, sangat, ya. Jadi saya mengambil tu iktibar, dia tidak pernah menyalahkan hidup dia. Dia tak pernah menyalahkan kenapa Allah bagi, tidak. Dia membesarkan 6 orang kami adik-beradik, berada di kampung, dengan tidak adanya bantuan apa-apa, ya. Dia dengan tulang 4 kerat dia gali, dia bercucuk tanam lah, dia gali, sebab dulu kan banjir kan. Dia gali lah parit, by herself. So just imagine. Jadi life was very tough. Tapi dia tak pernah nak salahkan, sebab beginilah, sebab engkau begini, tidak. Dan dia mampu, my late mother mampu untuk menyekolahkan anak. Sebab kalau dekat kampung, majority dulu kan, yang perempuan tak payah sekolah lah, lepas dia jam 6 dia cukup lah, pandai mengira, cukup. But my late mother never. Pada dia, education is number 1. Biar kurang makan, tapi jangan kurang pelajaran. Itu my late mother. Itu so ada dua benda yang saya bawa sehingga hari ini. Biar kita tak ada baju cantik, biar kita tak ada baju cantik, biar kita tak ada emas sepanjang ini, tapi kita ada education dan kita cukup makan. Bukan makan lebih-lebih. Cukup makan tu maksudnya cukup segadas mengalas perut. Itu sebabnya saya sampai hari ini, kalau anak-anak saya, kalau lunch, kalau Saturday atau Sunday saya buat, kalau saya buat nasi lemak. Tak adalah benda-benda lain lagi. Tak, kalau kita masak nasi biasa, kalau katalah lauk saya buat asam pedas ikan kan, asam pedas ikan bawal mas, that's it. Sebab dekat dalam tu ada segala-gala sayur kan. Satu. Dan alhamdulillah anak saya bukan jenis yang very very selective. Ya, suka dengan statement Mak Ana. Ya, sebab kurang, betul. Jangan biar kurang lain, tapi jangan kurang pelajaran. Sebab apa? My late mother pesan, dengan pelajaranlah orang akan hormat kita. Dengan adanya knowledge, kita akan dihormati. Tapi kena betul lah. Janganlah bila ada pelajaran tu kita jadi kurang ajar, kita jadi so tak boleh. Jadi itu yang saya ingat lah. Saya ingat dan saya pegang kata-kata mak saya. Itu sebabnya back to yang berlakunya bisnes tadi jatuh, daripada hero dia jadi zero. Dan dia cakap, ini adalah salah aku, kesilapan yang aku, perbuatan aku. Jadi dia tak. Habis tu saya tanya juga, tak ada ke orang lain? No, it's all me. So dia kata aku mengambil tanggungjawab atas kesilapan yang aku buat. Jadi remember, jadi moral of the story, apabila berlakunya kegagalan, tak kisahlah kegagalan dalam hidup, kegagalan dalam bercinta, kegagalan dalam rumah tangga, kegagalan dalam bisnes, kegagalan dalam persahabatan, jangan mudah nak salahkan orang lain. Satu kerana damage done. Kita tak boleh tarik lagi. Itu pepatah orang Melayu kata, telajak perahu boleh ditarik, telajak kata buruk padahnya. Ya? Saya teringat mak saya yang selalu ulang ayat-ayat yes, saya kecil dulu. Kan? Betul kan? Jadi, apa yang mak bapak saya tak tahulah, saya tak tahu orang lain, tapi saya memang
ayat-ayat mak saya tu memang saya pegang sampai hari ini. Okay? Sebab kata-kata keramat dia tu adalah sebenarnya it is true. Jadi saya turunkan kepada anak-anak saya. Sebab benda tu bila kita dah lalui dan kita dah rasai, oh yes, betul lah. Saya cakap, oh betul lah kata mak aku dulu. That's how. Assalamualaikum. Yes, Fisha. Syah. Yes, Kak Syah. Kak Syah. Kak Syah ni selalu, ni nak kita panggil Kak Syah. Dia kakak ke entah dia adik? Rasanya dia adik kan? Ni selalu kita join Cikgu Fendi punya kelas kan? Thank you Kak Syah. Join kan? Yes. Salam perkenalan. Yes, Kak Syah. Tapi sebenarnya awak adik kan? Saya lah kakak. Alhamdulillah kita bertemu lagi di live saya. Selalu kita live, berjumpa di live Cikgu Fendi kan? Pukul 11 malam. Alhamdulillah, apa khabar semua? Ya, doakan semua you all berjaya ya dalam bisnes. So, Assalamualaikum. Yes, Pak Su, apa khabar? Pak Su ni salah seorang saya punya follower tegar. Thank you Pak Su. Join saya punya live pagi ni. Saya punya cerita live pagi ni. Nak salahkan siapa kalau kita berlakunya kegagalan? Tak kisah ya. Kegagalan mencari pasangan, kegagalan bercinta, kegagalan dalam hidup, kegagalan dalam bisnes. Nak salahkan siapa? Tapi apa yang saya cerita tadi, the real story, pengalaman orang di sekeliling saya, dia tidak menyalahkan orang lain. Apa yang berlaku pada dia, ya, remember saya cerita, Kak suka salahkan diri sendiri. Yes, bukanlah maksud salahkan diri sendiri. Kita ambil tanggungjawab. Ya, kalau kita salahkan juga diri sendiri selalu, dia adalah negative connotation tau pada diri sendiri. Salah aku lah, salah. Jadi lama-lama the inner voice akan menutupi kita punya emosi dan kita punya hati. Remember tau, kita kena jaga hati kita juga. Tetapi kita sebenarnya endorse, yes, damage done. Cakap je, ya, damage done, nak buat macam mana? But moving forward, apa aku nak buat? Jadi kita tak boleh continuous, yelah salah aku lah, salah aku. Tak. Ya? Sebab saya ada terbaca dalam satu Facebook, saya browse through Facebook, ada satu lady ni, dia lepas dia mengandung, dia bersalin, dan dia sentiasa menyalahkan diri dia. Okey, salah aku ni, salah aku, tak salah aku. Dia sampai menjadi apa? Sebab semalam kot dia ada hari mental sedunia, something like that, like I'm not really I remember Tapi bila saya baca ceritanya tu, dia cerita apa tau? Dia menceritakan jangan mudah salahkan diri. Jangan mudah sangat endorse. Kak Syah, betul kan? Kena berani bertanggungjawab dan perbaiki. Yes, very right Kak Syah. Semua kesalahan itu memang betul mental health. Okay. So, disebabkan dia terlampau sangat engrosskan kesilapan dia tu, oh aku salah ini, salah aku tidak cukup baik, dan menjadi satu penyakit mental, psikologi jadi boleh endorse ya, tapi bukan cakap salah aku, cakap je ni damage done, aku bertanggungjawab. Jangan cakap salah aku. Bila kita bercakap salah aku, statement itu adalah statement negatif. Bila kata salah aku, bila negative statement masuk dekat dalam badan kita, the whole body system akan simpan. Dan dia sentuh kat mana? Dia akan menyentuh emosi dan hati. Remember? Saya kata semalam last week saya punya live, jaga hati. Sebab hati itulah sesuatu yang menjadi tunjang. Apabila rosak hati, rosak the whole body system. Remember? Jadi, jangan mudah salahkan diri, tetapi mengambil tanggungjawab. Yes, damage done. Kalau sesuatu dah berlaku, katakanlah you buat decision, especially kalau business, you buat decision, at that time is your right decision. Tapi along the way, dah tidak seperti apa yang you nak. Masa study dulu, pernah praktikkan.
Saya, oh, alright. Dan ramai yang berasa mental. Betul. Betul. Jadi, masalah mental ni sangat mudah tau. Memang sangat mudah berlaku kalau kita tak. Of course lah, kita selalu, pertama-pertamanya kita kena kuat dekat dalam. Macam kita orang Islam, kita banyakkan apa? Saya selalu ulang ini, dua perkara. Kalau kita nak bercakap dengan Allah, kita solat. Kalau kita nak Allah berbicara dengan kita baca Quran. Dua benda ni. Jadi dua-dua benda ini adalah sebenarnya bagi inner strength. Bila dah ada kekuatan dalaman, tetapi sebagai manusia kita ada kelemahan. Pak Su, betul. Kan Pak Su, betul kan? Jadi macam mana? Jangan salahkan diri. Damage done. Cakap di dalam, kalau berlaku, benda yang berlaku, keputusan yang berlaku itu tidak menyebelahi dengan apa yang kita expected, kita cakap ya, damage done. Okay, dekatkan diri dengan solat. Betul, dua benda ni je. Bercakaplah, nak cakap, bila kita dah berlaku damage done tadi, bercakap dengan Allah. Bercakap dengan Allah macam mana? Kita solat. Kemudian kalau kita nak kuatkan lagi, kita nak dengar Allah bicara dengan kita, baca Quran. Remember, Quran ada terjemahan, baca dan belajar. Saya tak cakap saya pandai, saya masih lagi belajar. Tapi itulah kekuatan untuk bina kita dalam dalaman kita. Kalau berlakunya keputusan yang kita buat itu salah, remember, don't ever say it's my fault, it's my fault. No. Tapi tukar mindset, damage done. Damage done. Bila damage done, yeah, I am responsible for that decision at that time. But moving forward, what would you do? Jadi kita cari jalan penyelesaian. Jangan salah aku. Bila kita kata salah aku 44 kali, dia akan meresap dan dia akan pegang emosi. Jadi itulah sebabnya akan jadi mental kita akan terganggu. Bila mental kita akan terganggu, fikiran kita akan terganggu, itu yang akhirnya kita kena pergi mana? Kita kena terpaksa menyerahkan diri kepada psikiatris. Tapi easy said dan done lah, ya, easy said dan done. Saya melihat the reality yang saya cerita tadi tu, orang di sekeliling saya yang rapatnya, yang telah jatuh di dalam bisnes, yang pada satu ketika itu dia berada di puncak, top of the mountain, ya. Tapi dia jatuh terus ke tanah, terentak. Dia tidak ada bouncing balik, tidak ada. Dia tidak ada net sambut. Dia terentak. Tapi apabila saya duduk tanya dan dia kata salah aku bertanggungjawab, dan saya tanya what next. So what next? Dia cakap aku kena betulkan balik. Yang mana yang contoh dia kata aku kena betulkan diri aku balik semula. Dia cakap sebelum ini aku leka. Dia tak lupa tapi dia leka. Dia leka yang sebenarnya kekayaan, kemewahan yang dia dapat itu is hanya sementara. Allah bagi, Allah uji. Dia lupa. Dia leka, dia terlalai. Dia terkeluar sikit daripada track. Tapi Alhamdulillah, Allah jentik sedikit, ambil sedikit. Dan dia, Alhamdulillah, dia dah tak tinggal semayang. Dia dah tahu tanggungjawab, dah family. Alhamdulillah, walaupun tidak ada kemewahan seperti apa yang dahulu, yang you just like can throw the money, tapi Alhamdulillah sekarang secara perlahan-lahan life dia bertambah baik sedikit, ya. Walaupun belum seperti dahulu, tapi syukur Alhamdulillah sebab dia mempunyai sokongan di belakang yang sangat, boleh katakan kuat lah, ya. Itu sebabnya penting bila kita berlakunya kegagalan dan kita jangan menyalahkan diri, kita cari option. Memang jangan sebut salah aku, sebut damage done. Damage done, I am responsible for whatever damage done. So, what next? What next is always be there. What next? Bangkit. What next tu macam saya beritahu tadi lah. Satu, go back to Allah. Remember? Dua saya cakap tadi, go back to Allah. Pergi balik ke Allah. Itu yang orang kata kan, kita selalu buat sembahyang taubat. Okay? Because
kita selalu buat salah kan? Ya, kita tak nampak sama ada kesilapan itu kita buat secara sedar ataupun kita tak sedar. So, those yang dekat luar sana, tak kira who you are, tapi dalam bentuk konteks ini is more on business scenario, ya. Kalau you jadi usahawan, kalau you ada company, you every day you make decision, every day, ya. Tapi ada kala decision itu tidak menjadi. Jadi dia akan jadi fatal, ya. Bila dia gagal, ya. Contohnya sale expected by, okay, tiba-tiba sale you tak dapat. You expected dapat saja tapi you tak dapat, you gagal, okay. So gagal itu melalui result yang you dapat, ya. You macam mana ni, you cari tapi tiba-tiba tak dapat. Remember, jangan salahkan, jangan sebut it's my fault, tak. Banish that. I am responsible, move forward. Automatically bila kita mempunyai statement yang macam tu di dalam hati dan diletak kat sini, insya-Allah emosi kita kurang terganggu. Bukan tak terganggu, kurang terganggu, tetapi kita cepat back to basic. Tapi kalau kita keep on saying salah aku, automatically your whole body system akan pull you down. Ini yang tak elok. Okay. So secondly, you have surrounding, you have your circles of friends. Jadi remember tau. But again, this is yang tadi cerita tadi saya balikkan balik. Apabila dia jatuh dalam bisnes yang sangat-sangat, saya kata tak ada bouncing, ya. Apabila dia jatuh ke tanah tidak ada bounce, dia terhentak. Cumanya dia tidak ada, orang kata tak ada patah riuh lah, ya. Emosi saja yang patah riuh. Tapi that's where dia nak, di mana you punya circles of friends yang really true friends. Jarang. Dalam 10, katakanlah dalam berpuluh yang ada, 1-2 saja yang datang. Yang lain, habis. Remember, kalau begitulah you ada orangnya, you akan tahu who are your real friends apabila you berada dalam keadaan situasi yang sangat bawah. Itulah, jadi be careful. Apabila kita nak mempunyai sahabat, kita ada kawan yang hi bye. Tapi kita juga ada kawan yang bersama, bila dia susah pun dia ada, apatah lagi dia senang. Itu ada. Saya cakap terang, saya pun sendiri ada ramai hi bye. Tapi saya ada few sahaja yang is always there for me no matter when. Sama ada saya berada dalam keadaan yang sangat susah ataupun saya berada dalam keadaan yang sangat senang. Few of them are always there for me. Itulah yang dikatakan sahabat dunia akhirat. Okay? Alright. So, dah pukul, dah dekat pukul 10.30. Okay. So, saya rasa pagi ni itu je yang saya nak share. Saya doakan hari ini all of you, ya. Thank you Kak Aisyah, Nomalati, Pak Su, Sima dan yang lain-lain lagi yang mungkin tak ada masa nak join saya pagi ni. Boleh tengok balik saya punya live, ya. Dan saya harap sekiranya ada you all kat luar sana, khususnya usahawan dekat luar sana yang sekarang tengah excited, ya, because dah buka cross negeri, ya, rentas negeri. Pak Su pun banyak yang betul hal-hal betul Pak Su. Okay. So saya doakan semoga you all dekat luar sana yang tengah buat bisnes ini, apa-apa bisnes, dan saya juga mengingatkan diri saya, always remember whatever decision yang you buat tu bukan salah pada ketika itu. Okay, bukan salah. Tapi along the way berlakunya result yang bukan sepatutnya, don't ever letak it's my fault. No. Tukar. Sebab it's my fault itu adalah statement yang negatif, yang bagi impact pada the whole body system, especially emosi dan hati. Kena jaga hati, sebab daripada hati itulah terlahirnya. Sebab remember,
Ingat tahu, saya nak mengingatkan sebab statement ini datangnya daripada founder RF3 World yang di mana saya berada sekarang, Datuk Seri Nazri Omar. Jagalah hati sebab hati itu bekalkan kesungguhan dan kekuatan. Alright? So, sebelum saya akhiri pagi ni, saya nak ucapkan terima kasih kepada you all yang sentiasa bersama saya. Thank you very much for your support. InsyaAllah, izin Allah, kita kita bertemu lagi tengah hari. InsyaAllah saya akan buat live santai. Itu live saya. Dan malam pukul 8 tau, saya bersiaran. Okay, so jangan lupa tau, join saya malam nanti tengah hari. Terima kasih kepada you all for you all punya continuous support kepada saya. Dan insyaAllah kalau ada apa-apa, boleh panjang-panjangkan saya punya live ini. Share lah seramai yang mungkin. Sebab saya tak mampu nak tolong daripada segi RM1, tapi saya hanya boleh bantu daripada segi beri sedikit motivation talk berdasarkan pengalaman, berdasarkan persekitaran. Dan insyaAllah sekiranya ilmu yang saya bagi ini, saya yakin beri manfaat kepada you all dekat luar sana. Sekurang-kurangnya you duduk sejenak dan fikir. Okay? So, Assalamualaikum. Bye. I love you all. Bye.